শফিমুল চাকমার সাথে আমার রিলেশন। আমরা সমাজে তো আমি চাইছি বিচার, কিন্তু বিচার পাইনি। Salcha sekang hengkai Kancharpur Police Thanani Phasinggo kok suljajangmani Kancharpur Police Thanani phasingtwi khoroksa kajangna nanai jama babu kwtanlo romutoni kai bini kalbarindi no salcha amo boy kajangna jora kajangnani muhuro lai thangka hwnwi sai khwnarwmani bukhukju patal konya jomatia tai bo samani o jamai babu bo bini kalbarini se chok phanya phaimani singye karinyo bono romutoni kha hwnwi hanya hai tini taisa Kancharpur PS ni phasingo taisa kok surojao kha tabu kok surojaka aro khaine khoroksa constable ni sakao saimangka a constable bwri khoroksa bai kajana kok ruwi tomung haluk tongkha haluk manjukha tai sakni muchuktwi tongmani pore ulo o constable no sombode saimangka a constable bo khoroksa kaijakjakchi sajung no sikala hwnwi bo o tiprajuk buku khoroksa ba haluk manjukha hwnwi chung koktwmani bisingtwi saimanka a constable ni bumung chung saimanka Subomol Chakma mungui bo sajung no chwla sikala hwnwi sawi chini tiprajuk chakma bosongni khoroksa bukhukjuk bai haluk manjukha haluk tomung tongkha tai ulo kaijakjak hwnwi saimamani pore hwnkhe o bukhukjuk tabuk bo bichar naio omoni bagwi bo Kancharpur Police Thana o jefuru FIR ba report khaina thangkha afuru bini report no swijagya bini kok no huinani naitonka hwnwi Kancharpur Police Thana o sakao kok silchajakmani tai media rok ni chubamung bai ba media rok ni naikolmung o phaiwi o bukhukjuk Subomol Chakma ni mungwi kaisa FIR report ba register khlaimanka hwnwi bo saka hwnkhe norokbo khwnai di o video ni mangpili o bukhukjuk bo tamo sai khwnarwkha মামলা করছেন আপনি? শফিমুল চাকমার সাথে আমার রিলেশন। আমরা সমাজে তো আমি চাইছি বিচার, কিন্তু বিচার পাইনি। তাই থানাতে একটা আমি এফআইআর করছি 13 তারিখ 11/2024। সুজিত চাকমা কি করছে? আপনারা কি প্রলোভন দেখাইতেছে? আমার পুরো কল করছে বারবার, আমরা ঘরে গিয়া কইতো আমি সমাধান করবো। আমি কইছি আওয়া লাগতো না, তোমার কোনো আওয়ার কোনো দরকার নাই। Kubui kok sana thangkai o patumung belai lachi masisa kwlaio khoroksa police wngtutwi sajung no sikla hwnwi sawi bwri khoroksa bai haluk manjukmani o patumung belai lachi masisa tangmani hwnkhe khoroksa police e somaj no naikolnai tuidulnai somajni hamya no hamrwnai hwnwi borok rok uansuklaio a police no mwtui hai tongmung mwtui hai samung khakhekhai borok rok tei borok sabono bisar chachunani sabo somaj no naikol sinani tai paithago tei kaisa kok sana ujungo je chwla rok sajung no sikla hwnwi sanai rok kaijaktwtwi phano norok mwtui hai chalak kok sawi kaisa bwrwi bai ta hamjakdi tamoni hwnkhe a bwrwi no sikla hwnwi hamjagui paio nwngbai kaijakna hwnwi yang nwngle chalak thoka khai tongo sajung no sikla hwnwi sawi a bwrwi kaisa bukhukjuk no thokawi rwwi tongo hwnkhe amtui hai thokai rok ta khadi norok jara jela sikla tongnai rok ba jara kaijaktwtwi phano sikla hwnwi gosi tongnai rok hwnkhe amchu kok kwchangmung rwwi no ang ani kok ba ani video no ma pari swnai norok ani channel no chajak khai ba like subscribe share khai di।